Hello, brothers and sisters. Today, on Thursday, August 11th, 2022, we will read five chapters today, okay? Chapter 36 to chapter 40 of the book of Exodus. Exodus chapter 36 to chapter 40. Okay, before we read, let's pray together. Thank you, God, for the opportunity. We thank you for your blessings that you give us all the time in our life. So today we want to learn to read the Bible, Exodus chapter 36 to chapter 40, in Uab Meto, the Timorese traditional language. Help us to understand what we will be reading today. In Jesus' name we pray. Amen. So let's jump right into read Exodus chapter 36. Nai Jezebel, nai Aholiab, ma ale atoni apakait sin la peni tenab alekot ma hinet nako Uisneno sin nahine ale lanan neu henati. Almo'e ale sa le anpake neu henati nafena ume Uisneno. Sin of anmo'e ale sa le Uisneno naprena nalali. To Israel sin naiti ma anfe ale sa. Nai Musa anboin nai Bezalel, nai Eholiab, ma ale atoni-atoni le sin napeni hinet nako Uisneno ma le anlomi hen tuntaku oke te anlenu sin he nafena mepu. Nai Musa anfe neu sin ale blua le atoni Israel sin nabuaba neu he nafena ume Uisneno. Mes to Israel sin neki tulu piut neu nai Musa anbi nok noka. Oke te ale apakait le nafena mepu nane sin nem ma natonan nai Musa nak ale blua le atoni-atoni nabuaba nane nesi nako salit neu mepu le Uisneno anlenu nani. Ma nai Musa anton neu ale ale ume oke nak ale blua le sin nabuaba neu ume Uisneno nanokbon nalali, es nane te atoni-atoni kas neki sa-sa anteni. Ale sa-sa le sin nabuaba nane anesi nako salit neu he nasopu ale mepu nane. Ale apakait sin nafena ume Uisneno. Namuni te ahinet-ahinet anbi ale apakait sin anmepu ume Uisneno. Ume nane sin anmo'e nako pilu muti na manula tuka bo mese le matenu nako ab mate manafu kanalu ma me ma nabuna nahake neno tunan in human anbin. Tuka mese in amnanun nas namnes nok es in amnanun meter, I don't know how to say 12 in Uab Meto. Just give me your correction. Ma in menuan meter 2. Pilu tuka sin antalu anfani pilu naek tuk es. Ma tuka nim sin bian anmo'e onan amsa. Anbi pilu naek nua en nane sin ninen antao in ninen nako pilu mate. Anbi pilu naek mese antao aisat bo nim talante pilu nua en nane anfani pasan mese. Ma anmo'e kai mnatu bo nim ma namesep pilu naek nua en nane. Nalai te sin anmo'e ume nane in toben neki pilu tuka bo es am mese le antenu nako bibi in funun. Tuka mese in amnanun namnes nok es in amnanun meter bo es amtenu ma in menuan meter 2. Pilu tuka nim sin antadu anfani pilu naek mese ma pilu tuka ne enane sin anmoe ona namsa. Anbi pilu ahunut ma amunit sin ninen antao es-es asaitan bo nim. Oke te anmoe ak kaif bo nim nako niti molo he nanesep pilu naeken nane anfani um-ume in oben. Nalali te anmoe eka nua neu um-ume le nane, es nako bibi kase keso in pasun le anlep neu me ma bian nako pasu malula. Nalali te sin anmoe um-ume in hau neo ma mnanu nako hau ankai sekase. Hau neo mese in amnanun meter 4 ma in menuan senti 6. Anbi bena mese antao suan neu nua le anpasan sin talante bena-bena nane anmalutap sin ek es nok es. Anbi um-ume in bian a'ne uh sin antao bena bo nua nok in sukit sin bo ha le anmoe nako noni muti. Nua anbi bena mese neu in suan nua sin. Neu um-ume in bian a'li antao bena bo nua nok in sukit sin bo ha nako noni muti nua anbi bena mese. Neu um-ume in kotin amtom neno tesan antao bena ne ma bena nua neu in suin. Bena-bena anbi in suin anmalutap sin nako pinan antia in fafon. Bena nua sin le nasiubok nane anmoe sin on nane amsa. Es nane te sin alsin bena fanu nok sukit nako noni muti bo es amne. Nua anbi bena mese in un ma sin anmoe hau bat bo es samnim nako ankai kase. Bena nim na neu um-ume in kabenan mese ma nim anteni neu in kabenan bian. Ma nim anteni neu um-ume in kotin aon neno tesan. Hauk bat abit atnanan in amnanun astena nako bena mese ma antao nako um-ume in panan bian antia in aon bian. Um-ume in benan sin ma in baten le nane anamu sin neki mnatu neu hen tuntaku hau-hau nane. Sin anmoe amsa pilu eno nako pilu muti manula le matenu nako ab mate manafu kanalu ma me nalali te nabuna ahake neno tunan in masan. Neu henati naboni pilu le nane anmoe nani in ha nako ankai kase ma anamu neki mnatu nok in kai mnatu. Ma nahakep sin anbi sukit hen le ha le anmoe nako noni muti. Ma anmoe pilu eka naek neu um-ume in enon anmoe nako pilu muti manula le antenu nok ab mate manafu kanalu ma me ma namasap neki buna. Neu pilu eka naek nane sin anmoe ni nim le antalup sin neki kaif. Ni nem paken ma sin mataluken nane anamu sin neki mnatu ma in sukin nim sin anmoe sin nako niti molo. Chapter 27 now. Anmoe peti fef bela. Nai Bezalel anmoe peti fef bela nako ankai mese in annanun senti 110. I don't know how to say it, 110. 110 es. Probably, I don't know. In menuan ma in alatan es-es senti 66 again. 6, 6. Oh, I don't know. In nanan ma in kotin anamu neki mnatu nesaf ma anmoe in ninen neki mnatu anfun natef. Nalai te anmoe niti mnatu ha henati antao in hao lo'i, ma antao anani sin anbi in haenen ma hasin, niti nua anbi in aon bian. Anmo'e nani in hao lo'i nako ankai kase, ma anamun nani neki mnotu. Oka te hao lo'i nane natam natui niti le anbi peti in haenen. Nalali te anmo'e in toben nako mnatu nesaf. In amnanun senti 110. I don't know how to say 110 again. Ma in menuan senti 66, I don't know how to say it. Bo ne samne, I don't know. Ma in anmo'es amsa aha nesaf matosi, ahake neno tunan mese anbi peti in toben aon bian ma es anbi peti in panan tukan. Ma anmo'e sin anmabaina niun es nok es, ma in ninen le naufon nane anamu nan peti in toben. Anmo'e mei niu bukae utulu. Nae Bezalel anmo'e mei nako ankai kase le in amnanun. Sorry, we have to open next page. Senti 88, 88. How to say 88? Give me your correction. In menuan senti 44, ma in 44. Okay, I have to say in bahasa Indonesia. 44, ma in alatan senti 66. Anamu mei le nane neki mnatu nesaf ma naninep in neki mnatu nesaf anfu natef. Ma in anmo'e mei in ninen senti 7.5. I don't know how to say 7.5 in Uab Meto again. I'm miserable. I am in trouble if in number, exact number, I don't know how to say 7.5. Oh, give me your correction, okay? In ninen nane antao mnatu nesaf anfu natef. Anmo'e niti ha neu in hao lo'i ma antao sin anbi mei in haenen ha sin. Niti le henati antetaku hao lo'i le nane antao sin anhao mak mei in ninen. Hao lo'i le nane anmo'e nako ankai kase ma anamu neki mnatu. In amsa anmo'e pika-pika, klas-klas, boti oe ma fane-fane neu ne natulu tua min kase, meblua e nane anmo'e sin nako mnatu nesaf. Anmo'e tet paku. Ma nai Jezebel anmo'e tet paku nako mnatu nesaf in sukit ma in naan anmo'e nako mnatu tosi. In tuna-tuna ma in sufa teme ma in sufan le anboe anmo'e mese nok in naan. Anbi in naan nane anmo'e tlaef ne, tlaef tenu anbi aon bian ambian. Anbi tlaef mese anmo'e on le tuna tenu nok in sufa teme ma in sufan le natbo. Anbi in naan anmo'e masaf on le tuna ha nok in sufan ma in sufan teme. Anbi pasan mese-mese in pinan nane anmo'e tuna sufa mese. Paku nane in haen ok-oke nok in sufan sin ma in tlaef sin anmo'e nako mnatu tuka mese le matutu kun. Anbi paku nane in haen anmo'e paku hitu nok lua he naknino. Paku nane in abas ma in toben ma nane nako mnatu nesaf. Neu henati anmo'e tet paku nane ma in blua sin anmo'e nako mnatu nesaf kilo 35. I don't know how to say 35. It's okay. You can give me correction. Anmo'e baki tulu he natulu atu fomeni. Nae Bezalel anmo'e baki tulu bale mnotu atu fomeni nako ankai kase. Baki tulu nane in kabenan ha in amnanun ma in menuan es senti 45. ma in alatan senti nai tsi. Ma anbiin Susuf ma sin fafan anmoes nu sunaf le manasab nok baki tulu le nane. Anbi kabenan ha sin sunaf sin fafan anamum neki mnatu nesaf ma in ninen anmoe nako mnatu anfunam natef. Anmoe niti nua amsa anbi in kabenan, henati antut taku baki tulu nane in hau loi. Hau loi le nane anmoe nako ankai kase ma anamu neki mnatu. Anmoe min buat ma atu fomeni. Nai Besalel amsa anmoe mina neu buat ma klali nesaf le anfomeni ma anselo on le min fobona. Now we read chapter 38. Anmoe baki tulu neu fua mnotu. Nai Besalel naiti ankai kase ma anmoe baki tulu neu fua mnotu. Baki tulu nane kabenan ha in amnanun ma in menuan es-es meter 2.2 meter. Okay, I don't know how to say 2 and 2.2. Ma in alatan meter 1.3. Give me correction if about numbers again and again. Sorry, brothers and sisters. Anbi Susuf mese-mese in fafan anmoe sunaf le anmatalun mese nok baki tulu nane. Anamu anfunam natef meki niti molo. Anmoe tasu-tasu amsa, skop, fane-fane, kato ma ai in balan. Ale blua nane anmoe sin nako niti molo. In nanono kaba nako niti molo ma nafunab neu baki tulu in pinan. Le in amnanun astena nako baki tulu nane. Ma anmoe niti ha neu in hau loi anbi Susuf sin ma sin pinan. Hau loi le nane anmoe nako ankai kase ma anamu neki niti molo. Oke te natam hau loi le nane natuin niti-niti sin nanan le anbi baki tulu in kabenan. Baki tulu nane anmoe nako bena ma anmui bola anbi in atnanan. Anmoe tasu nako niti molo. Nai Besalel anmoe tasu niti molo ma in sukit nako niti molo. Niti molo nane nako ale bife le atut hae um-ume Uisneno anbi enon sin ninen. Poan nako um-ume. Nai Besalel anbaki nan poan um-ume Uisneno neki pilu nako pilu muti manula. Neu in kabenan, neu in amnanun meter 44 ma antut haku neki niti molo bo nua. Es-es nok in sukit nako ninen molo nako in kaif, ma in aisa nako noni muti. Anbi aon bian ali anmoe on nane amsa. Anbi aon neno tesan antao pilu le in amnanun meter 22. I'm in trouble if the about number. Nok in ni bo mese ma in sukit bo mese in kai ma in lutan nane nako noni muti. Anbi aon neno saen le in eno anbi in pilu amnanun meter 22 amsa. Anbi eno aon kabenan ali ma neu nane antao pilu meter 6.6 nok ni tenu ma in sukit tenu. Ale pilu le anfu natef poan nane anmoe nako pilu muti manula. In ni nu sin sukit anmoe nako niti molo mes in kai in lutan ma in ni sin pana nane nako noni muti. Ni ni anbi poan nane anmalutab sin es nok es neki lutan nako noni muti. Pilu eka naek nako poan nane anmoe nako pilu muti manula le antenu nako abmate manafu kanalu me ma namasab neki buna. In amnanun meter 6 ma in alatan meter 2 namnes nok pilu le anbi poan. Amtut haku pilu eka nane neki ni ha nok in sukit ha sin nako niti molo. Ale koi kai ma tobes anbi ni panaf ma in kaif anmoe nako noni muti. Mes suan-suan nako um-ume ma neu in baki anmoe nako niti molo. Topas le anpake anbi um-ume Uisneno in nanan. Le i sulat le antui neu nopas anbi um-ume Uisneno in nanan. Bale le nabelak fatunua en naok Uisneno in plenat bo mese. Sulat le i matui natuin plenat nai Musa ma nai Itamar ana fuat nino nai Harun in ana es antopu atoni-atoni Lewi ma antui nani. Nai Besaleel le nai Uri in ana le nai Hur in upuf nako uf Yehuda es anmoe ale Uisneno in plenat sin. Antun takus es nane Aholiab le nai Ahisamak in ana nako uf Dan in anfani on apakait atenap ma aletu pilu muti manula ap mate manafu kanalu ma me. Natu le matulu neu Uisneno he nafena um-ume knino in amfaun kilo 1000, I don't know how to say 1000 in Upmeto. Give me your corrections. Antia neki tai le sin anpake anbi um-ume Uisneno. Noni muti le anpake nako aif atoni Israel in anfaun kilo 3430. I don't know how to say 3430. Antia neki tai le sin anpake anbi um-ume Uisneno. Aif le nane namnes nok aif nako atoni le antui nalali sin anfaun henati anbaen. Atoni mese-mese anbaen namnes nok lekat lulut le anlek nalali ma sin anpake anbi tuis nane atoni le in nanton bo nua nekin sae anfaun 603,550. I don't know how to say 603,550. Give me your corrections. Nako noni muti le nane kilo 3400. Sin anpake ma anmoe sukit natun mese neu um-ume Uisneno in ni ma in pilu eka. Sukit mese in nafenan kilo 34. Nako noni muti in nesin kilo 30, nai Besaleel anmoe talus-talus ma kaif neu in ninen ma tobes neu ni le nane in tunan. Niti molo le natulu nani neu Uisneno in anfaun ok-oke kilo 2425. Niti molo le nane anpake ma anmoe sukit eno um-ume Uisneno baki tulu ma kaba le nakano nako niti molo ale blua neu baki tulu. Sukit neu pilu in anfunam natef poan ma in nin enu eno naek sin suan neu um-ume ma neu in poan munam natef. So let now, chapter 39. Anmoe ana fuat nino in blua pake. Nai Besaleel ma nai Aholiab anmoe blua pake luli besa nako ap mate manafu kanalu ma me neu le ana fuat nino anbi leku sin antam ma nanaoba mepu anbi kean knino. Blua pake ana fuat nino neu nai Harun sin anmoe namnes nok Uisneno in plenat neu nai Musa. Efot anmoe nako pilu muti manula ap mate manafu kanalu ma me ma aba mnatu sin nape mnatu pisa-pisa nalali te anpini manihis anfani abas ma antenu nok pilu muti manula ap mate manafa kanalu ma me nalali te anmoe tani benaf nua he anfani efot in futun le anso nani in ninen. Futut nanaf antenu nani le anmoe nako abas le namnes ma anso neu efot nane talante anfani mese on le Uisneno naplenat nani neu nai Musa. Sin anfon fatu klima mate molo ma nanineb neki mnatu. Nok hinet sin anlun nai Yakub in ana sin bo'es amnua sin kan kenu anbi fatu-fatu nane. Nalai te antao fatu-fatu nane anbi tanif benaf nako efot anfani lasi mnaut neu uf bo'es amnua nako toh Israel, on le Uisneno naplenat nalali neu nai Musa. Anmo'e pilu ansaof. Nai Bezaleel ma nai Aholiab anmo'e pilu ansaof nako abas le namnes nok efot ma nabuna amsa onan. In nasusfon ma anli nono nua. In menuan ma in amnanun es-es senti 22. Anbi pilu basaf nane sin nakeni fatu klima ketis ha. Ketis ahunut fatu klima mate molo ma fatu klima molo. Ketis nonua es le fatu klima mate leko ma klima koto fatu klima mate. Ketis notenu es le fatu klima me, fatu klima muti me ma fatu klima putun. Ketis no ha es le fatu klima nus on le neno, fatu klima mate molo, fatu klima bo'es amnua es nane ma fatu neki mnatu. Anbi fatu klima mese anlun kanaf mese nako nai ka Yakub in ana sin bo'es amnua ehen fani mnaut neu uf-uf Israel. Ma anmo'e he ke mnatu nua nako mnatu nesaf ma anane on le tani. Anmo'e niti nua amsa nako mnatu ma amtao sin anbi pilu basaf in panan sua sin. Ma heke mnatu nua enane natam sin anao niti mnatu sin nanan ma in panan nua enbian anfutu sin anbi nin fen nua sin. Talante pilu basaf nane anmatalu nok tani basaf nako efot in maten. Ok te anmo'e anteni niti mnatu nua ma antao sin anbi pilu basaf nane anbi in panan abit nanan ma antoman efot. Nalali on nane te anmo'e niti mnatu nua ma antao sin anbi tani benaf nua sin le antom nok efot in matan anhaumak nok in sot le antalus nek in sanu. Anbi futut nanaf le antenu nako ab manula in fafon. Namnes nok plenat Uisneno neu nai Musa niti pilu basaf anmalutap neki tani mate nok niti efot. Talante pilu basaf nane nabalah anbi futun nanaf in fafon ma ka natsefi fa. Anmo'e blua bian neu ana fuat knino. Sobalu bet kone le anpake anbi efot in fafon anmo'e nako ab mate manafu. Sobalu bet kone nane in to'an namepan anteni neki pilu namate hen he kaisa napisu laba. Anbi in ninen abit nanan anfun natef antao lun lin kasefuan nako bi pilu muti manula. Ma ab mate manafu kanalu ma me ma nakselo sin neki bano nako mnatu namnes nok Uisneno in plenat neu nai Musa. Sin anmo'e sobalu bet kone neu nai Harun ma in ana sin ma pilu ma no suka nako muti manula. Ma futut nanaf nako muti manula ab mate manafu kanalu ma me ma nabuna on le Uisneno naplenat nani neu nai Musa. Ma anmo'e amsa blua amasat nako mnatu nesaf anfani taka nak sin mabeti nalali neu Uisneno anbi blua amasat le nane sin antui a'at nak anbeti ma nalali neu Uisneno. Blua amasat nane sin antao amtom pilu in matan namnes nok Uisneno in plenat neu nai Musa. Nasopu nani mepu le nane. Ma sin nasopu nani ale mepu nafena um-ume Uisneno. Atoni Israel sin nasopu nane ale sa, onle Uisneno naplenat nalali neu nai Musa. Sin neki neu nai Musa um-ume nane nok in blua sin, kaip sin in hau kbaf sin, in ni ma in sukit sin, in eka nako bibi keso in pasun le anlep neu me. Eka nako pasu manula ma pilu obet, peti fehbela le antao fatu nua en hau loi ma in toben mei nok in blua sin ma bukae utunu. Tet paku ma nako mnatu nesaf in paku sin nok in pake mina neu paku, baki tulu nako mnatu mina neu buat atu fomeni pilu eno naek neu um-ume, baki tulu le anmoe nako niti molo nok kaba, niti molo le makano in hau loi nok in paku, tasu bale he nafanu nok in sukit sin. Pilu-pilu sin, pilu-pilu neu poan ma ni-ni nok in sukit sin. Pilu eno naek nako poan ma in tani-tani sin um-ume in suan sin ma ale blua le anpake noni nani anbi um-ume in nanan. Ma blua pake luli besa neu ana fuat nino anbi leku sin nanaoba mepu anbi nanaoba mepu, sorry, I get distracted by. Baki tulu le anmoe nako nok kaba, niti molo le makano in hau loi nok in pake, tasu bale he nafanu nok in sukit sin. Pilu-pilu neu poan ma ni-ni nok in sukit sin. Pilu eno naek nako poan ma in tani sin, ma tani-tani sin in ume in suan sin ma ale blua le anpake nani anbi um-ume in nanan. Ma blua pake luli besa neu ana fuat nino anbi leku sin nanaoba mepu anbi kean nino ma blua le mabeti neu nai Harun ma in ana sin. Atoni Israel sin sopu nani ale mepu namnes nok Uisneno in plenat neu nai Musa. Nai Musa antae ale sa ma in ankiso nak sin anmoe anmatom onle Uisneno naplenat nalali. Oke te nai Musa anfe tetus neu sin. Now chapter 40. Nahakeb um-ume Uisneno ma naknino nani neu Uisneno. Uisneno nakua aan neu nai Musa nak: Muhakeb au um-ume anbi fun mese amtam neno mese. Mutam peti fehbela le matua nok plenat bo mese neu in nanan ma amtao pilu kubat anbi in matan amtao mei nok in paken. Mutam tet paku amsa ma motu in paku sin. Amtao baki tulu mnatu bale mnatu atu fomeni anbi peti fehbela matan ma muboni eka anbi um-ume in enon. Amtao mani baki tulu fua mnatu anbi um-ume in eno matan. Amtao tasu oe anbi um-ume ma baki tulu le nane sin atnanan ma amtao oe neu ne. Nalali te amhel pilu anfun natef um-ume in poan ma muboni poan in pilu eka naek. Nalali te um-ume nok in blua enso ho mutulu nane neu kau nok lanan amnose mina fuat neu ne. Nok lanan nane ho mbeti ale sa sa neu kau. Mutulu baki tulu nane nok in blua in neu kau ma amnoe onan amsa henati hi miknino sin neu kau. Anmoe onan amsa neu tasu oe ma in sukit. Nalali te amlenu nai Harun ma in ana sin nem neu um-ume in enon ma anboe sin oe aon. Mipakeb nai Harun pake ana fuat nino ma miknino in meki mina ma anbeti in henati antut hai kau anfani ana fuat nino. Ma amlenu in ana sin anhau makan ma antao sin sobalu. Ma antao neu sin mina onle ho moe neu sin amaf henati sin amsa antut hai kau on ana fuat nino. nok buat le nane sin ou uf nako batan nao neu batan of anfani anfuat mino. Nai Musa anmo'e mnani ale lasi nane on le Uisneno naplenat nani neu ne. Es nane te anbi fun mese antam neno mese anbi ton nua in nanan. Leka atoni Israel nasaitan nalali Mesir, sin hakep um-ume Uisneno nane. Nai Musa antawe in sukit sin, nakanap in haunu antawe in kbat sin ma namepan in ni sin. Okate sin anhel um-ume in oben ma sin antao obet aon bian kotin in fafon on le Uisneno naplenat nani. Nalali te sin natam fatu nua e nane neu peti fefbela in nanan. Nalali te Nai Musa antao peti nane ma natam hau loi sin neu niti sin nanan. Ma in natam peti nane neu um-ume nane ma naboni pilu kubat anbi in matan on le Uisneno naplenat nalali neu ne. Nalali te Nai Musa antao mei anbi um-ume in nanan anbi kabenan neu le pilu in kotin oke te in antao nani bukae utunu on le Uisneno naplenat nani neu Nai Musa anbi mei in tunan. In antao tet paku anbi um-ume in nanan anbi in kabenan lima anbaina nok mei nane. Oke te napina paku-paku nane anbi Uisneno in matan baki tulu notu nane antao anbi um-ume in nanan anbi pilu in matan. Ma notu atu fomeni on le Uisneno naplenat nalali neu Nai Musa. Nai Musa naboni um-ume in pilu eka naek ma anbi eno in matan nane in antao baki tulu fua notu. Anbi baki tulu nane in tunan in natulu fua notu ma fua bukae. Tasu nit molo nane in antao anbi um-ume ma baki tulu atnanan. Oke te antao oe neu ne. Nai Musa, Nai Harun ma in ana sin nafanu sin niman ma anboe sin haen anbi nane. Leka sin hen tam neu um-ume Uisneno in nanan ai anhaumak baki tulu. Nai Musa anhel pilu anfun natef um-ume ma baki tulu ma annaboni pilu eka neu poan in eno naek. Nok nane te ale mepu in sopu nane. Nope an-amu nan um-ume Uisneno. Nalali te nope ansanu ma an-amu nan um-ume Uisneno, ma um-ume nane nahenu nok Uisneno in apinat. Es nane te Nai Musa kantam fa neu um-ume nane in nanan. Leka nope nane ansae anfani nako um-ume Uisneno, to esa anpukai sin um-ume ma natnani neu bale bian manteni. Mes kalu nope nane kan sae fa sin kan poi fa he nao nako bale nane. Anbi leku to Israel sin fe nao in sok Uisneno nabala anbi um-ume nane la namasbon on nope anbi neneno ma namasbon on in anbi fafai. Thank you, brothers and sisters. This is the end of the book of Exodus, because the book of Exodus only have 40 chapters. So, give me your corrections, your opinions, your critics, everything, your comments. So I will try to be better in the future on reading Uab Meto, the Bible in Uab Meto. Before we end the recording, let's pray. Thank you, Lord Jesus. Forgive me for not knowing how to say the numbers in Uab Meto, and help give me some brothers and sisters to help me how to say the correct way, how to say the numbers in Uab Meto. In Jesus' name, we end our recording today, and tomorrow we will continue to read another book of the Bible. In Jesus' name, we pray. Amen. So, see you, brothers and sisters. God bless you.